Kadok kawidak hemprek nange song apan asi somti na hutsitame kancas dengo kaskom gesi karsa lapen ke dimasa studio lapen ke karbianglong ke do anarada tu asi sona batai tin sitame ladak dharna nang do pen autonomous state kache song ington te pin apot nili la song do an sitame pin nange tong atu phanar se pen ningarong piklo lapen kurwan thalang itu pan paji reglo ini tu 244 labangso implementation apan nili moheta thanglo biren sing inti sitame labangso karbi dimansal labangso abilwan lo lapen labangso abil labangke house along discussion pe passing ana bangke claim unde lapen apit 17 lok sabha ahut sitame ake hai XMP forensing bi sitame labangso abil labang parliament long ke paen Pondia pan alang ni sitame claim ponlo home ministry along penda papas ponlo president penda la pena bila bangta house along an nang lelo table visa election do masih undi adalah si aku ladak lililong ladak kacesong abang ko jitimung singtimung dikuge dohut la so bila bangke la so stasi do koklo apun nang liputot reintroduce apan claim pon tunai pusi la sini reintroduce apan claim pon lo la pen nona bangke home ministry along si mane proses do home ministry along si dolo home ministry along dete parliament pen president of India pen dong si signature long lo sen long lo pulu tangte labangso bangke lada house along wang lo tangte ke pa introduce pon la pen passing pon la si nining ke teduk je viksit Bharat develop India 2047 aprang ke ilitum labangso hempe long pon wek di pusi nilining cetip ate nang litum kache song kadong abis kami ington tepin lapen hempe long lo pulon tante ilitum kadong abis me kacing turbang prap chotpo ilitum council of minister da dopo ilitum legislature da dopo kadong wetapo kacing tur kadong abis me ilitum prap chotpo labangso article 2448 pa implement je kan matela autonomous state balong je kan Assam government nang support ko koson Assam government sidame ladak bangke dipulong abatai elitum chief minister Dr. Himanto Biswa Sarma kewang hota dia hempre ka panganang litum ningaklong besika hangapot nilitum Assam government ahin mate kadok abi Assam arat sitame labangso 244 implementation apangke opus dunde pusi alang lechu election aprang de bang hota ninje pondak lo lapen labangke state ke thakali de kalabang state within the state jakong nangepi matro law and order bangke parents long doku bat bakian man ini tu long doku lancor materasi la aku Assam Pradesh la BJP pen usitame kada usitame labang solong nang support dundo ke labang la selada bang Assam government pen kada nang kam ke dunia bangge di